Nyob zoo sawv daws, qhov no kuv qhov recipe ua qhaub piaj na, ok. Cov hmoov koj yuav siv ces yog cov hmoov uas qos ntoo ntsuab ntsuab no na, ok. Nrog rau cov liab liab pem no, ok. Ces koj yuav siv ob pob ntsuab ntsuab no. Yog koj siv ob pob no, yog koj siv ib pob liab liab no thiab ib nrab xwb os, ib pob thiab ib nrab xwb, ces muab ib pob no coj los tseg cia koj yuav nphoo thaum uas koj luam tus qhaub piaj na thiaj tsis nplaum na, ok. Ces yog tias koj ho nyiam kom koj tus qhaub piaj khov zog no ces koj siv hnab xiav xiav li koj pom ntawm no na coj los tov na, koj muab li 1 cup coj los tov rau ces koj ua tau tus qhaub piaj ib nyuag khov zog tab sis nws ho ib nyuag txua zog. Thiab qhov kuv tsis nyiam hnab xiav mas yog tias nws muaj ib tug ntxhiab muaj ntsis tsw nyoos tsawv tsawv thaum uas koj hau tus qhaub piaj los na yom, ces nws muaj ntsis tsw nyoos, yog qhov ntawd kuv tsis nyiam ces kuv ua qhaub piaj no ces kuv tsis tso na. Kuv tsuas tso ob hom no xwb, hom hmoov qos ntoo no nrog rau cov hmoov txua pem no xwb na, ok. Li nej pom ntawm no xwb, ho yog koj ho nyiam kom cov xiav xiav khov zog koj tus qhaub piaj los siv pob xiav tau tib yam thiab. Ho thaum ua ntej koj yuav hlab koj cov qhaub piaj na, make sure na, ok, koj yuav tsum rhaub koj cov dej kom nws npau npau heev na, nws yuav tsum npau npau du dam cuag li no, ok. Es koj coj los hlab koj tus qhaub piaj os, ok. Yuav tsum make sure kom nws npau npau, dej npau du dam li no, mas mam coj los hlab koj tus qhaub piaj. Thaum koj tus qhaub piaj koj coj los hlab lawm, koj tus qhaub piaj yuav tsum ua tus qhaub piaj siav na, koj cov hmoov yuav tsum ua hmoov siav lawm os, es nws yuav tsum tsis yog txua txua na, ok. Ces muab koj cov hmoov peb coj los nchuav rau ib lub tais na, make sure tias koj nchuav rau lub tais kom nws ib nyuag loj zog na, ok. Thaum koj tov koj cov qhaub piaj los koj thiaj li zoo do na. Ces li koj pom no, nchuav ob hnab hmoov qos ntoo rau ntawm no, thiab nchuav cov hmoov peb txua na, ok. Tab sis muab ib hnab thiab ib half xwb, ib hnab thiab ib nrab xwb, ok. Thaum koj muab nchuav ua ke tag na, nco ntsoov tias muab do kom nws sib sib tov. Muab nws coj los do ua ke kom nws sib sib tov txog es koj mam li muab nws hlab na. Ok, ua li hais ntawd yog thaum koj tov tau zoo na, muab cov dej kub kub ntag, cov dej uas nyob hauv cub es npau npau ntawd na, koj muab thaj tsam li, yog tias koj tov npaum li kuv hais ntawd ob pob hmoov ntsuab ntsuab yom, hmoov qos ntoo ntawd nrog rau ib hnab liab thiab ib nrab ntawd no ces koj yuav siv thaj tsam rau khob dej na, rau khob dej os, ok. Mas nws thiaj zoo zuaj. Ho yog tias koj ho yuav tso ib hnab hmoov xiav rau li kuv hais ntawd no ces nco ntsoov hais tias rau khob thiab ib half na, ok. Rau khob thiab ib half dej npau npau hauv qhov cub coj los tov na nws thiaj li zoo no, ok. Thaum koj do nws zoo no na nws tsis tau zoo puab os. Thaum zoo no no ces nws tseem tsis tau zoo puab heev, ces koj yuav tau tso me ntsis dej ntxiv rau na, ok. Tab sis yog tias koj tso rau khob thiab ib half ces nws yeej zoo zuaj lawm, koj zuaj tau ces nws yeej zoo li no ces nws yeej zoo zuaj li no li kuv hais ntawd lawm. Nws kuj tsis nkaus nkaus heev thiab nws ho kuj tsis qhuav qhuav heev thiab, tab tom zoo zoo zuaj xwb na yog tias koj tso rau khob mus rau rau khob thiab ib half na, ok. Ces make sure tias muab zuaj kom nws txaus ua ke zoo zoo na. Yog koj xuas tes zuaj no no ces koj ua tau tus qhaub piaj los khov khov na. Ho yog tias koj xuas lub cav luam na yom ces nws tsis khov, tus qhaub piaj tsis qab thiab na, ok. Ces ua li hais ntawd, thaum koj muab zuaj tas lawm no ces nco ntsoov muab coj los puab ib tug ib tug na nws thiaj zoo zuaj, nws thiaj zoo luam. Koj tsis txhob ua tus loj loj thiab no, txhob puab tus loj loj thiab nws kuj tsis zoo luam lawm thiab. Thiab luam no ces nyob ntawm hais tias koj nyiam tus qhaub piaj nws ib nyuag loj zog los tus qhaub piaj ib nyuag me zog xwb. Yog koj nyiam tus loj zog no ces koj luam ces koj luam kom tseg kom nws ib nyuag tuab zog no. Ho yog tias koj ho nyiam kom tus qhaub piaj me me zog no ces koj luam ces koj luam kom ib nyuag nyias zog no xwb. Ces koj yeej ua tau tus qhaub piaj los nws nyias zog thiab thaum nws su los ces tab tom zoo zoo xwb na. Yog tias koj luam nyias nyias yam kuv luam no, qhov no tsis tau nyias heev os, ok. Ces koj luam tau los koj hlais tau los ces tus qhaub piaj tab tom zoo zoo nkauj xwb. Ces nco ntsoov tias thaum koj luam tag na ces muab coj los kauv ua ke li no xwb. Thaum koj yuav coj los luam na, ok, Muab koj cov hmoov, muab ib qho hmoov peb ntawm qhov uas koj coj los nphoo ntawd na, li pob uas koj tseg kuv hais tias kom koj tseg ntawd na yom. Ces koj coj los nphoo tas rau no ces koj muab coj los luam tas ces nco ntsoov tias thaum koj yuav coj los hlais na, nco ntsoov hais tias muab nws ib qho coj los nphoo koj lub laug cas, ces thaum koj hlais thiaj tsis lo na, thiab nphoo me ntsis rau koj rab riam thiab ces thaum koj hlais, yog tias koj yuav hau li kuv ua no mas kuv yuav hau kiag tam sim ntawd. Yog koj yuav hau kiag tam sim ntawd li no no ces koj hlais tag ces koj muab nws tshem yom, ces li koj pom kuv ua ntawm no ces koj muab nws tshem ces koj muab ib qho hmoov coj los nphoo ntsis kom nws tsis txhob sib sib nplaum yom. Thaum koj coj nws mus hau nws thiaj tsis nplaum nplaum ua ib thooj ib thooj na. Rau qhov qhaub piaj kuv tov no mas kuv nyiam kom tus qhaub piaj nplaum nplaum yom. Ces kuv tau tso ib qho hmoov me me rau thaum muab nws nphoo li no ces coj mus hau thiaj li ok, thiaj tsis mus nplaum heev. Ho koj lub qhov cub na ua ntej yuav hau no ces koj yuav tsum muab koj cov nqaij hau saib koj nyiam nqaij dab tsi ces koj muab hau kom nws siav siav. Koj cov nqaij koj yeej siav siav los thiab ua npau npau kiag os. Ces thaum koj mam coj cov qhaub piaj coj tso li no no ces koj cov dej yuav tsum npau npau. Koj hau kiag tus qhaub piaj rau ces do na, koj yuav tsum do kom nws tsis txhob khub ua ib thooj ib thooj na yom, kom koj tus qhaub piaj ntawd nws tsis txhob sib lo na. Ces thaum koj muab do rau no ces koj yuav tsum do kom zoo kom txhob sib lo, koj hau tau tus qhaub piaj thiaj tsis ua ib thooj ib thooj zoo li no nws thiaj li zoo na, ok. Ces thaum uas koj hau no ces make sure tias koj do hauv qab na, do hauv koj lub qab lub kaub kom zoo es nws thiaj li tsis khub hauv, rau qhov tias koj yuav tso qhov cub loj kom nws do. Koj tsis yog yuav do tas li, tab sis thaum uas koj hau rau hauv no lawm ces koj muab nws do ib lwm kom nws txhob khub hauv xwb ces koj muab lub qhov cub, lub hau khwb rau los yeej tau na. Tab sis yog tias koj hau ntau ntau li no no ces koj yuav tsum nco ntsoov saib os, ib pliag cas nws npau ces nws phwj rau koj lub qhov cub lawm thiab. Ces do twj ywm ib nyuag pliag kom uas khub lawm no ces koj mam muab khwb cia, koj mam muab nws khwb cia kom nws npau na, ok. Ces thaum nws npau li no lawm no ces koj muab khwb cia, nws npau thaj tsam li 15 nas this na, ok. Yog koj ua hauv tsev xwb no ces kuv ua hauv tsev xwb os, ces 15 nas this ces tus qhaub piaj yeej siav lawm thiab. Ces kuv mam li tso qe nqaij rau, rau qhov yog koj nyiam lwm yam li ntshav los xij os, yog koj nyiam ntshav no ces lub sij hawm no koj tso tau na, ok. Tom qab uas koj tus qhaub piaj twb siav los yog yuav luag siav kiag na, koj twb muab saib nws yuav luag siav kiag ces koj mam tso cov ntshav los yog koj ho nyiam qe nqaij li kuv no ces koj mam li muab tso rau lub sij hawm koj tus qhaub piaj twb siav no lawm, ok. Ces thaum koj tso koj cov no no ces koj tso li thaj tsam li, yog tias koj tso qe nqaij no ces kuv tso qe nqaij kuv tso li thaj tsam 10 nas this ntxiv thiab os. Ces thaum los tag nrho yog 25 nas this na, hau kuv tus qhaub piaj thiaj siav na. Ces ua li hais koj muab npog ib pliag li 10 nas this ntxiv os yom. Thaum koj tso qe nqaij rau na, yog ntshav ces koj hau 5 nas this xwb na, ok. Ces nws yeej siav lawm os, ok. Thaum siav no ces koj txhob rawm noj right away rau kuv, kuv nyiam kom ib pliag kom tus qhaub piaj nyuag su zog es koj noj tus qhaub piaj thiaj qab os, ok. Yog koj hau kiag koj noj tam sim ntawd ces nws tsis tau qab na. Kuv noj qhaub piaj ces kuv tso qij, txob txob ces kuv txob peb tso fawm, tso do, maj naus lauj, nab plas lauj, mus rau cov zaub txhwb lauj. Yog koj ho nyiam hais tias koj noj qab zib tsawv tsawv ces tso cov hoisin sauce no rau xwb, ces nws yeej qab lawm thiab. Ces cov no ces yog cov khoom kuv siv coj los tso qhaub piaj xwb os. Ces thaum kuv tov tau ces zoo no na, yog tias koj ho nyiam lwm yam ntxiv los koj yeej tso tau ib yam ntawd thiab. Kuv yuav noj sample xwb os.